Saluda a la Miss. Hola, Miss. Muy bien. Ahora vamos a conocer, Jade, qué sonidos hacen nuestro cuerpo. Ya, Jade, vamos a ver enséñanos tu estetoscopio, lo que hemos hecho. Muy bonito, ¿no? Ahora, ¿qué nos sirve? Ahora vas a sentir el sonido del corazón. A ver qué dice, Jade. A ver. Ponlo bien, ponlo bien. A ver. No, en el corazón. Ayúdale tu Rox. Ah, muy bien, Jade. A ver, pon en tu mano. Sal ya, sácalo, sácalo. Ajá. Jade, ¿qué sonido hace el corazón? ¿Qué sonido hace el corazón? ¿Tú escuchaste? ¿Qué sonido hace? ¿En tu oído qué escuchaste cuando pusiste ¿Ah? Titi. Ah, titizo, ¿no? Ahora pon en el estómago. A ver, escucha bien, escucha bien. Ya. Ahora saca, Jade. Ahora, Jade, ¿qué sonido hizo el estómago? Ah, sí, muy bien. Ahora, a los pulmones. Ponle los pulmones atrás. Ajá, muy bien, muy bien. Ponlo atrás. Despacito, despacito. A ver, más arriba, más arriba, más arriba. Ajá, muy bien. Ahora escucha. Ah, muy bien, Jade. Ahora sí, regresa a tu sitio. Ahora saca, regresa a tu sitio, mi amor. Ay. A ver, ¿qué sonido sentiste de los pulmones? ¿Qué sonido hizo? Así. Ah, hizo como un aire, ¿no? Shh, como estarían respirando, ¿no? Ajá. Muy bien, Jade. Hoy día aprendimos los sonidos que hace nuestro cuerpo, ¿no? ¿Con qué lo escuchaste? Enséñanos con qué lo escuchaste. ¿Con qué lo escuchaste? Enséñame lo que hemos hecho nosotros. Ah, con eso que tienes en tu mano. ¿Cómo se llama? Telescopio, ¿no? Muy bien. Ahora despídete de la Miss.